Ног азы бӕрӕгбонмӕ горӕты уынгты аивдзинадыл Дзӕуджыхъӕуы администраци тынг бацархайдта. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ зӕрдиагӕй цин кодтой уыцы рӕсугъддзинадыл. Фӕлӕ разынд ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ сыл сӕ тыхтӕ чи бавзӕрста. Вандалтӕ фехӕлдтой Ног азы бӕрӕгбонмӕ ӕвӕрд инсталляцитӕ ӕмӕ къамисӕн бынаты декорацитӕ. Кӕцыдӕр хай дзы бацалцӕг кӕнын бантыст, фӕлӕ тӕрхъусы фӕлыст ӕмӕ хӕдтулгӕ «Запорожец» сног кӕнӕн нал ис. Хочется попросить всех более бережно относиться к тому, что делается для них. Все-таки это праздник, и в праздник хочется, чтобы люди любовались, фотографировались, отдыхали. Это все как бы играет только на пользу Владикавказу, как такому туристически привлекательному городу. Поэтому хочется, чтобы мы это все берегли.